Что это значит? Вы что, не видели предупреждающие надписи, когда вступали на территорию моей лаборатории? Наверное, эта надпись затерялась среди твоих ловушек и огромных тигров, которые, кстати, хотели нас убить. Все эти меры были приняты мною ради вашей же безопасности. Неосторожный человек, оказавшись в моей лаборатории, может натворить столько бед. Здесь хранятся средства невероятной магической мощи. Уважаемый Хис, мы наслышаны о твоем мастерстве и хотим попросить тебя о помощи. А кто вы такие, чтобы я вам помогал? Я придворный маг его светлости губернатора Вальросиана. Позвольте поинтересоваться, а как вам удалось пробраться через все мои защитные средства? Я полагал, что никому из простых смертных это будет не под силу. Вот насмешил. Да через твои ловушки и ребенок пройдет. А уж про тигров и говорить не стоит. Какая наглая девчонка. Но все равно надо будет непременно доработать охранную систему. Если смогли эти двое, то ведь смогут и другие. Молодые люди, вы пришли не в очень удачное время. Я скоро буду в городе и непременно выслушаю вашу проблему. Я обязательно займусь ею, если найду время. Кстати, назовите ваши имена, чтобы стража знала, кого разыскивать, если что. Это Кель, а я Кир. Гениальный Кир. Dobra, nie, no szkoda tego. Tak czy siak. Tak, myślał, że ma dobre pułapki, a tak naprawdę. Dziecinną błyskawicę, która raz na godzinę uderza i... Czy niesamowicie słabe tygrysy? No, bez kitu. Jako, że nasza misja się już skończyła, chyba wrócimy do miasta, bo chyba o to chodzi, tak? No cóż, nie było pułapek, nie ma tutaj Hisa, ale za to można pogadać ze Sferem i Karansulem. A, jeszcze jedna sprawa, dlaczego ja myślałem, że His to jest kobitka? Ano dlatego, że Sfer powiedział, że jest ona spryciulą, a to jednak coś tu nie zgrzytnęło tak jak powinno. No cóż, pogadajmy o tym niefortunnym marszu przez laboratorium. Вот вам, ребятки, не повезло вызвать гнев самого Хиса. Ну, не все так плохо. Хис обещал подумать насчет помощи нам. Ха! И ты поверил этому Хису? Свер, ты нам лучше расскажи, как найти того, другого мага. Ну, этого я вам сказать не могу. А вот подсказать, у кого спросить об этом, могу. Вам дорога в зеленый клан южный, к моему знакомому вождю, Серому Листу. Где сейчас стоянка клана, я не знаю. Но если вы принесете священный цветок на определенное место, то Серый Лист со своими лесовиками придет навстречу. Вот лесовики, что-то я читал о них. Это такие маленькие лесные человечки, поклоняющиеся природе. Никогда бы не подумал, что мне повезет с ними встретиться. Да, точно. Но чтобы с ними встретиться, тебе нужно раздобыть священный цветок. Взять, ну, на время его можно в белом клане. Запоминай. Сначала у мага-лесовика надо раздобыть вечно зеленый лист. С его помощью можно пройти на территорию клана. А затем найти алтарь с цветком. Только на ловушке не забудь. И всего-то. Как-то слишком просто получается. А ты не язви, дочка. Вам же надо мага найти. А без серого листа тут никак не обойдешься. А чтобы вождь согласился с вами говорить, вы одну вещичку ему покажите. И скажите, что пришли от меня. Хорошо. Давай, что за вещь? Не так быстро. Вещь эту надо забрать из тайника. Он во владениях Карансула, недалеко от армейского лагеря. Так что вы там осторожнее. Даже озера и реки не замерзли. Не за bardzo rozumiem, co oni mówią. Strasznie to pokomplikowali. Tą misję ze świętym kwiatem, a tutaj ten schowek sfera to no, nie wiem, wydaje mi się, że no jakaś tam chyba nie musimy tego mieć, żeby się udać do tego, a po prostu chce sfer nas odrobinę wykorzystać. O pułapkach w laboratorium z Karansulem. A co to za szum był w twojej laboratorii, Chis? Już niechaj ten wyskoczka wsiadki zleciał na wozduch. Ty pro jaki szum?
про сработавшие магические ловушки, про обученных тигров или про гневный крик самого Хиса, когда он увидел незваных гостей? А, так это он так кричал. И что, сильно был рассержен вашим приходом? Ну, не сильнее, чем мы, когда узнали, что так подходы к лаборатории охраняются. Да, Карансул, ты же все знал. И почему не предупредил нас? А я что, добрая фея? Я вас к Хису не посылал, а как раз даже наоборот. Так что с меня взятки гладкие. А ведь Кель предупреждала меня, что эта затея может плохо кончиться. И почему я никогда ее не слушаю с первого раза? Поезд ж дебилем. Окей, dobra, mamy dwie misje. Szybko jeszcze sprzedam, co mam. Mało kasy. I lecimy na tą pierwszą misję. Kiel stanęła w tym miejscu. Dobra, nic się nie dzieje. I brawo, dzięki temu Kir nie idzie naokoło. No, niech będzie. Święty kwiat, zobaczmy. Cóż, czyżby to była kolejna misja zerżnięta z podstawki? No, tak czy siak najpierw pójdziemy do Sfera, Trapera. Do jego schowka. A jako, żeby nie było nudno, to przejdziemy sobie drugą stroną. Co nas tu czeka po drodze? Zaraz się przekonamy, zapewne więcej tygrysów. No, proszę bardzo, zwykły śnieżny tygrys. Pięknie, no nie ma większych problemów, a teraz naprawdę doświadczenie leci jak cholera szybko, więc wydaje mi się, że nie będzie problemem tutaj, przynajmniej na początku. Troll! Cóż, zapiszę grę. Jego punkty życia wcale nie są jakoś super wielkie. Obrażenia, no, malutkie. Obrona. Chyba będę dał radę go zabić. Zdecydowanie będę go dał radę zabić. On wygląda na słabszego niż na Gipad. No cóż. No dobra, może słabszy nie jest, ale do mocnych, do mocarzy również nie należy. Spowolnienie, efekt 6. No i myślę, że zaraz padnie. No jeszcze jeden strzał i leży. No dobra, może dwa teraz. Świetnie, świetnie, no. Nie spodziewałem się, że tak łatwo zdołam zabić tego trolla. I dobrze, bo będzie co używać na zbroję. Myślałem, że będę musiał lecieć dalej w skórę z zielonego trolla, ale jak widać surowa skóra niebieskiego trolla, no, spokojnie jest do wzięcia. Bardzo dobrze, że wam tutaj pokazałem, jak tędy przechodzę. A teraz wejdźmy dalej. No i myślę, że pokażę wam wszystkie lokacje. Wszystkie lokacje, gdzie są trolle. Miejsca, gdzie są trolle. Tak. Znajdź schowek. W pustym pniaku niedaleko obozu. No, no, to jest jednak kawałek. Ale jako, że ten tygrys wcale do silniejszych tygrysów nie należy, po prostu go zabiję i pójdę po ten schowek. Ciekawe co, czy znów czekają mnie jakieś niespodzianki po drodze. Póki co wydaje się wszystko być takie samo jak w zwykłej grze. Dobra, ten... A, właściwie tych małych tygrysków to tak średnio się je opłaca zabijać tak naprawdę. Cholera. Urwali, nie urwali, całe szczęście.
непреодолимо. Zostawcie KL, cholera. Dobra, teraz poszło mi odrobinę lepiej, no i możemy iść sobie dalej na tą naszą misję. Tak, tutaj są ludzie, na razie nie będę ich zabijał. Może później. Pies. No, słabszy chyba jeszcze od tygrysa, nie wiem, nie widziałem dokładnych statystyk, ale jak mówię... Oj, na razie będę ich omijał i proszę bardzo, doprosiłem się, wpadłem na doświadczonego wojownika, który również wydaje się, że damy radę go ubić. Ale już doświadczoną wojowniczką, niedoświadczoną. Czyżby to był, aha, dobra, okej, przepraszam, to jest niedoświadczony wojownik i bardzo dobrze. Jak wiadomo, na początek łuczniczkę, którą łatwiej jest dużo wyeliminować i potem zajmujemy się wojownikiem. Nie, jak widać, dobrze idzie, żeby mnie ten pies nie dojechał. To powinno być dobrze. I jeszcze 4. I proszę bardzo, no nie było to naprawdę trudne, doświadczenie leci nieziemskie. I tylko pieniądze. Miałem, że będzie jakiś mosiądz albo coś. Okej, zabierz przedmiot. O, słyszę trolla, którego chcę zabić. Tak, proszę bardzo. Aha, dobra, znak sfera. No, nie było to trudne. I myślę, że na pożegnanie zabiję tego trollololo. No bo... Dlaczego mam tego nie robić, prawda? Skoro jest to takie łatwe. Naprawdę dużo łatwiejsze. Kurczę, nie wiem. Słyszałem parę opinii, że od Ingos gra strasznie zrobi się łatwa. No i chyba póki co na to wygląda, że będzie bardzo łatwo. No cóż, zobaczymy w następnym odcinku. Może tam będzie trudniej.